¿Recuerdan el video del super petardo? Bueno, aquí lo tenemos. Y lo que vamos a hacer el día de hoy es lo vamos a reventar. ¿Cómo lo vamos a reventar? Vamos allá. Lo vamos a reventar en el microondas. Se ve adentro, ¿cierto? Un extintor también, porque hay que tener medidas de seguridad. Así que tomamos una distancia respetable y conectamos. Espectacular. Esta explosión fue épica, no se nota mucho en la cámara, pero fue épico. Bueno, en esta ocasión sí usamos tapones de dedo para no dañarnos oídos. Suscríbete a nuestro canal, dale like y comparta. Nos vemos.